Autonomous State Demand Committee mate ASDC ingdeng 36 mahang kethek arni katalon pon amei along non hetjong PhD aman kachepalongdun Doctor Dharam Singh Teron aphan karcho pon. Kedamtang Aru niphai 17 arni ASDC Bokolia Regional Committee atum chepatirpi ponsi Dokmoka Longkam Teron amaro along ingdeng 36 ASDC mahang kethek arni katalon pon. Bangso amei along non hetjong Guwahati University pen PhD aman kelongdun Doctor Dharam Singh Teron aphan karcho amei padopon. Bangso amei along ASDC Bokolia District Committee dun meiphu Joysing Taro ahin pensi mei charipon. Mei along aluhi kepachini lapen karcho angdeng Bokolia District Committee kongchunbang Baburam Tokbi ahin pensi enponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Doctor Dharam Singh Teron, ASDC Central Committee klembangphu abarim DSP Dhaniram Tisso, ASDC asong along klembangpi Jonaki Rongpipi, Karbi Rong Asar amei kongchunbang Rupen Hanse, Bokolia District Youth Front ameiphu Riben Bey atum pen chenglok penang an ASDC asongjapo asongjapi atum chetongdun rinti. Labangso amei along ASDC asong ansose kepangtang ponji aputhak chingki chethan ponsi mesen pen mei pachun pon. Lahai ahormu pensi neli kecharli movement he, monit atum kesung, monit atum kosonsi kechesong ma mo alangli chethanlo. Batai 400 hala Raidang police achin pen areng sunang amonit. Ta non pu ave karju ni pulo mati. Rengso la SC along chelang de rengso pik mali. Do nangne pusi punai mati. Seta alangli pulo neke laso arni pensi neke nening chekok thiplo pusi pu mati. Lasi jongsi ahok ahak responsible Karbi arat aphan matha pen jongsi isi pine togi pulote la kachesong kosonsi kachesong ma labangso atomo ta chini nangji lapen kachesongdun abangke mame abangke ketok pensi chesongdunpo, mame abangke kelun si chesongdunpo, mame ke police apen chedamsi, protection along kedamsi ba adon adon kepajur pensi labangso kachesong along nangdodunpo. Pik atum ke khei kesung chinine. Setame duklo pulo tangte isi akhei kosonsi kereng ma. Lasi keduk atumsi chini. Lasi kedukji pulote komatlo, laso asong along sundun plung pen pulote asontin akesung keboi akeme akeheno sob chini lapo. Lasi alangliphan pini nelitum karjulong abangke ning sampik ning arongpik alang athe alangli pini laso a-doctorate abangke, komane abangke toktang alo porhi aret pensi doctorate kelong pu kali. Alangli methangsi dak Karbi Anglong akesung keboi alam chini pen ketok kehumri pon kebi pon ajoine pensi doctorate kelong pusi neli ahin pen matha. Lasi laso ajoine si neli jongjong setame alangliphan pini laso doctorate kelong along nelitum dak Bokolia District Committee ASDC asong pen karjulong abangke ning sampik ning arongpik. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.